Muy bien, che hermano-kuéra. Og̃uahẽ ko la hora. Tapeju porãite, congregación Claypole Guarani ome'ẽ peẽme tapeju porãite. Así que la ikatúva guive toñemo tupu'ãmi japurahéi hag̃ua pe cántico 98. Ñandejára ñe'ẽ ojehaíva ijespíritu rupive. Muy bien, che hermano-kuéra. Og̃uahẽ ko la hora. Tapeju porãite, congregación. Ore Ru Jehová reiméva yvágape, ko este día porãite reme'ẽva ore ko'ytevéntema ore rekove rehegua, roñembyaty hína congregación Claypole ko'ápe, ikatu hag̃uáicha Jehová ra'aprendeve ndehegui ára ha ára. Upéicha rupi rojureína nde espíritu oĩ hag̃ua rendivéi, Jehová, rodisfruta hag̃ua hermano-kuérandi, ha avei Jehová pe ñemañaha oñe'ẽ porãitéva ko este día. Roikuaa ke ko mundo ipahápe oime ijetu'úva, hermano-kuérape oĩva ko yvy jerére, epytyvõmíke chupekuéra Jehová avei. Péicha rupi Jehová roñemoĩ nde pópe ko ko pyharevépe ha rojepysakase nde rehe Jehová. Upéicha rupi rojuende nde espíritu oĩ hag̃ua rendive. Oreperdonáke Jehová rojey haguére, porque siempre rojey ore perfecto rupi. Ha Jehová siempre rojevale Jesucristo rérare roñemboja hag̃ua ne rendápe ha nde ta upéicha. Este día ñahendúta ko tema. Ñanepytyvõta la Biblia ñambohovái hag̃ua ñane problema-kuéra. Upearã ñahendúta ñane hermano Fulgencio Fretes. Añetehápe pe porandu he'íva ñanepytyvõpa la Biblia ñambohovái hag̃ua ñane problemakuéra iñimportánte hína. Mba'ére? Jahecha ningo pe primer imagen ko'ág̃a jahechamíta mba'éichapa pe problema Ñandejára Ñe'ẽ katuete añetehápe ñanepytyvõkuaa. Sí, ñande jaikuaa upéva, péro heta tapicha Jahecháta ko'ág̃a pe segundo imagen. Ha heta tapicha en vez de que ojerovia Ñandejárare, en vez de que oheka Ñandejárape, ha'ekuéra oipuru umi libro ome'ẽva consejo pe jaikove hag̃ua. Añetehápe yvyporakuéra ojapo hetaiterei libro. Ha he'i voi la Bíbliare ha'eha peteĩ libro itujaitereímava. Peteĩ libro ja ohasámaha de tiempo, porque más de 3500 áñomango ojehai hague. Sin embargo, umi karaikuéra, umi psicólogo ha umíva ojapo heta libro, ha umíva umi libro ojapóva hikuái oĩ consejo opaicha g̃uarã situación-pe g̃uarã voi ojejapo la libro-kuéra. Por ejemplo, hasta rekosinaséramo peteĩ tembi'u oĩnte avei la libro-pe. Pero la libro-pe ome'ẽ consejo matrimonio rehegua, trabajo rehegua, opaichagua consejo ome'ẽ hikuái ha la gente oimo'ã upévante ja oĩ porãma. He'i voi péa hína ha'e libro de autoayuda. Ha upéichape la gente no confiái la Biblia-re. ¿Por qué? Porque oreko a disposición umichagua libro. Añetehápe ningo iñimportanteterei ñande ha'éva cristiano jaguereko en cuenta ko'ãva ñambo'e hag̃ua ambue tapichápe mba'érepa añetehápe iñimportante jacree ha jarovia la Biblia he'ívare. Upévare ñambohováita la libro he'íva ha la Biblia he'íva, umi librokuéra yvyporakuéra ojapóva ha la Ñandejára Ñe'ẽ la Biblia he'íva. Upévare pe porandu he'i avei moõpa ikatu jajuhu umi consejo ñanepytyvõtava ñambohovái hag̃ua ñane problemakuéra. Ñande, por supuesto, jaikuaa mba'e moõpa oĩ la consejo iporãvéva. Umi consejo oĩva la Bíbliape iporãitereive oimeraẽ ótro lívro oĩvagui ko yvy ape ári. Ciertamente, Pe Ñandejára Ñe'ẽ ikatu ome'ẽ ñandéve consejo ikatútava jasolusiona ñane problemakuéra jarekóva. Ndaha'éi voi upévante, sino que pe consejo ome'ẽva Ñandejára Ñe'ẽ ha'e hína peteĩ ideprovéchova opa ára g̃uarã. Sin embargo, umi libro yvyporakuéra ojapóva sapy'aiterãnte. Ha sapy'arei, por ejemplo, peteĩ consejo ome'ẽva ndorresultáiramo hikuái, por ejemplo, peteĩ matrimonio-pe g̃uarã, ome'ẽ consejo jejapórõ péicha, jerahavaíramo ne ména, ne rembirekóndi, jehechavaíramo péicha, ha oĩmbaite la consejo la umíva umi libro yvyporakuéra he'íva. Pero ñamoĩ chupe noñentendéi ha lo mímonte no ndoarregláirõ ndoarregláirõ la iproblema, oĩ otro consejo he'íva revy'aséramo pejopoínte arã he'i. Upéva upéva la iconsejo. Pero si no, pépe jahecha la segundo imagen, ñambohovakévo pe la Biblia-re, jahecháta hína mba'érepa iñimportanteve ko'ãichagua libro ha hetaitereive libro oĩva namoĩmbáiko, solamente algunos, pero jahecha hag̃ua mba'éichapa umi libro-kuéra sapy'ánte la gente oconfiave umívare en vez de oconfia Ñandejára Jehováre. Gracias mante la imagen remoĩva'ekuére. Ha ko'ág̃a jahecháta entonces irundy situación ikatútava jahecha ñambohováivo la Biblia he'íva ha ha umi consejo he'íva yvyporakuéra ha ñambohovái ñambohovakévo umíva jahecháta mávapa añetehápe la ñanepytyvõtava. Por ejemplo, jahecháta peteĩ consejo pe tema rehegua, jagueraha porã jajogueraha porã hag̃ua ñande rapichakuérandi. Pe segundo consejo jahechátava hína jaiko hag̃ua hag̃ua vy'ápe. Pe tercer consejo he'i ani hag̃ua jaiko plata rapykuéri. Ha pe cuarto ñandepy'apyve hag̃ua, ñandepy'aguapyve hag̃ua. Umi cuatro punto jaanalisáta uno a uno. Pe primeroiteguáva ha'e hína jajogueraha porã hag̃ua ñande rapichakuérandi. Ñane tiémpope ningo heta ohasa asýva oĩ rupi naiñe'ẽrendúiva Ñandejára Ñe'ẽme. Ha upévare he'iháicha Segunda Timoteo 3, 1 al 3-pe, jahechakuaa de ke la hénte opensa ijehénte. Noĩséi voi de akuérdo mba'everãnte. Upévare, upévare heta tapicha oporotrata vai ha oime voi en cualquier momento ñandeja'o hag̃ua ha térã oñorairõ hag̃ua ñanendive o la héntendi. Ha upéicha rupi la hénte ndoikuaái mba'épa ojapóta la ojogueraha hag̃ua la hénte, ojogueraha porã hag̃ua la hénte. Péro oĩ he'íva, peteĩ consejo oĩ he'íva la hénte pe librokuéragui he'íva, he'i auto, libro de autoayuda he'i, ani rejapo ótrore ndereipotáiva ojejapo nderehe. Upéva hína la consejo ome'ẽva umi librokuéra. Péro iporãpa upéva pe consejo? Bueno, jaikóramo ñapensa pe libro-pe he'iháicha, umi libro de autoayuda-pe he'iháicha, quiere decir de que ndaikatumo'ãi jajogueraha porã ñande rapichándi. Mba'ére? Porque upéva he'ise hína de que ndajajapói guive mba'eve la héntere, entonces jaiko porãta. Upéva he'i ha'ekuéra. Pero sin embargo, ndikatumo'ãi jatrata ma'ẽvéandi ja ja diparapáta ojoehegui ha ñaneañótante jaiko ha la gente ha'eñombaite hikuái. Sin embargo, sin embargo, jaikóramo ñapensa péicha ñane ñande jahavaíta, pero sin embargo, he'i haguére ndaiporiha naiporãiha jajapo naiporãiha jajapo ivaíva ñande rapicháre, Jesús ome'ẽ peteĩ consejo iporãitevéva. Che leemína upéva Mateo 12, 12, 7, 12. Ha jahecháta mba'érepa la mba'épepa oĩ la diferencia. Mateo 7, 12. He'i ñandéve péicha. Upévare, entéro mba'e peẽ peipotáva pende rapichakuéra ojapo penderehehápe, peẽ pejapo va'erã avei hesehapekuéra. Añetehápe, upéva hína la ombo'éva pe léi ha umi profetakuéra. Moõpa oĩ la diferénsia ápe? Oĩpa diferencia? Sí oĩ diferencia. Pe diferencia hína ha'e de que he'ise hína que jatrata porãva'erã ñande rapichápe ha jajepy'apyva'erã hesekuéra ha ndovaleiha ja'apo'i chupekuéra ni ndajatratavaíriva'erã chupekuéra ha nañanderovamokõiva'erã hendivekuéra. Pépe oĩ la diferencia hína, ajépa? Quiere decir que ñande voi jajapo va'erã iporãva ñande rapicháre ha ñañeha'ã va'erã ñañatende la ojehútava ñande rapicháre ha jakuida hesekuéra avei ñande jajekuidaháicha. Entonces upéicha jajogueraha porãta. Pero la jaikónteramo ñapensa cada uno de que no, che ndajapói hese mba'eve ivaíva. Entonces ñañemomombyrypáta ojohegui porque ndajachokaséi voi hesekuéra. Porque oĩ voi hína hikuái dispuesto oñorairõ ome'ẽ mba'ére hikuái. Entonces upépe jahecha porãiterei hína de que pe consejo oúva Ñandejáragui iporãiteve. Jesús, Jesús ningo ñanembo'e mba'épa jajapo va'erã jaiko hag̃ua, jaiko porã hag̃ua py'aguapýpe hendivekuéra. Sí, ha upévare iñimportánte hína ñande jaiko porã ñande rapichándi. Mba'éicha jarekóta upéva en cuenta? Pe Mateo capítulo 5 versículo 23-pe ningo he'i, Regueraháramo nde pe altar renondépe la nde ofrenda ha renemandu'a upépe ne hermano térã ne pariente, alguien ipochy ha nde kóntrape, entonces upepete rehecha va'erã ne, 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 ne ofrenda ha reho earregla raẽ la nde problema la ne hermano-ndi ha upéi eju ejapo la nde ofrenda, he'i pe texto-pe, ajépa? O sea que, mba'e he'i ñandéve upépe? Che ndajapói mba'eve, ndajapói mba'eve ivaíva la che hermano-re, pero mba'érepi si ha'énte la ipochy, che ndachepochýi hendive. Ndapéichai. Ha péngo he'i hína ñande jahechakuaáramo ñane hermano orekoha ñane kóntrape algo, ñande voi jahárã jaarregla pe problema hendive. Upéva hína la consejo iporãvéva ha jaiko porãta ha jaikóta vy'ápe oñondive. Jepeve oĩ mombyry la ñane familia jajapova'erã upéicharõ. Ñañeha'ãmbaiteva'erã ñane py'aguapy ha upéicha javy'áta ha jajogueraha porãta opavavéndi. Pépe jahecháma peteĩ primer punto. Pe segundo punto ha'éva hína jaiko hag̃ua vy'ápe. Bueno, heta gente oimo'ã javy'a hag̃ua ñande plata hetárã ha ñamanda guasúarã. Ñande ñande plata hetáramo ha ñamanda guasúramo jajapóta jajaposéva. Upéicha opensa la gente. Oimo'ãgui upéva ha'eha la solución javy'a hag̃ua. Péichango la javy'áta he'i voi porque omotenonde umíva, ajépa. Péro ko'ã mba'e ni mba'evéicharamo nañanembopy'aguapýi térã nañanembovy'ái. Si, mba'ére upéva? Ñapensami, pe he'i va'ekue Jesucristo Lucas 12, 15 pe he'i haguéicha, pende rekove nodependéi umi mba'e peguerekóvare. Si? Cierto-pa upéva? Cierto. Porque umi iplata hetáva térã imboriahúva lo mímonte omano, lo mímonte hasy, lo mímonte ojehu chupe cualquier cosa, umi imboriahúpe ojehúvante avei. Así es que no dependéi la plata ojeguerekóvare javy'a hag̃ua. Porque peteĩ rico ha imboriahúva lo mímonte ikatúta ndovy'ái porque hasykatu, en silla de ruedas, entero mba'e, cualquier cosa. Pero jahechakuaa upéicharamo de que ndaha'éi hína la jaheta mba'erepy ha plata jaguerekóramo la iporãveha, nahániri. Nahániriete voi. Jesús, sin embargo, oĩ voi peteĩ consejo Hechos 20:35-pe he'iháicha, Jesús he'i va'ekue hemimbo'ekuérape tekotevẽha ñanemba'eporã ha ñandepojera ñande rapichakuérandi. Jaleemína pe texto de Hechos 20:35. 20:35 he'i ñandéve péicha. He'i, Entéro mba'e ahechauka peẽme pemba'apo pohýi va'erãha peipytyvõ hag̃ua umi ikangývape. Ha avei penemandu'a va'erã ñande Ruvicha Jesús he'i va'ekue, Javy'aiteve ñame'ẽvo ñame'ẽvo, ñandéve oñeme'ẽ rangue. Peteĩ ilustrasión mbykymi ñame'ẽta upévare japilla hag̃ua siértopa upéva térãpa nahániri. Máva piko ndovy'amo'ãi peteĩ bandeja'i michĩmíva ombohasa peteĩ hapicha oikotevẽvape hína álgo ho'u hag̃ua térã tórta o kualkiér kósa, ovy'aitereíta ko ajépa. Ha mba'éicha oñeñandu pe ome'ẽva? Ovy'aiteve, ajépa. Entonces, upéva pe intercambio oĩramo ja'éramo chupe imba'eporã la héntendi. Ajépa. Ha javy'aiteve. Añante añetehápe ningo ni umi imba'eporãva hetaiterei mba'eporã ohupyty. Si, ipojeráva katuete oñevendesíta he'i voi Ñandejára Ñe'ẽ. Si, ha upeichaite oiko. Pe ipojerávape ndofaltái mba'eve. Ajépa. Avei jaipuru va'erã umi ñane tiémpo ha ñanembaretekue ha ñaipytyvõ hag̃ua ótrope. Taha'e ñane vesíno, ñane konosídope térã espesiálmente ñane ermanokuérandi. Ajépa. Jaleemi pe lívro de Filipenses capítulo 2 versículo 3 ha 4, jahecha hag̃ua hína mba'éichapa ména ha tembireko avei ikatu ojegueraha porã. Filipenses 2, 3 ha 4. He'i ñandéve péicha. Ani pejapo mba'eve peiko vaiségui, ni peñembotuichaségui. Upéva rangue, peneumílde va'erã ha pepensa umi ótro tuichaveha pendehegui. Ani pejepy'apy umi mba'e umi mba'e peẽme okonvenívante, síno pejepy'apy va'erã umi ótrore. Si, ko'ã ko téxto de Filipénsespe ohechauka porãiterei ñandéve ñanemba'e porã va'erã entérondi, jajogueraha hag̃ua ména ha tembireko ha avei enterovetévandi jajogueraha porã hag̃ua. Si, ñamombarete va'erã umi ijedávape, umi ikangývape térã oñedeprimívape. Upéicha jajapóramo entonces javy'avéta. Ajépa. Ñandejára ñandeguerohorýta ha ñandepojeráramo hendivekuéra katu hetave mba'e porã ikatúta jahupyty oñondivepa. Así es que entonces péva ha'e pe segundo punto ha hína jaiko hag̃ua vy'ápe. Upéicha añetehápe jaikóta vy'ápe. Pe mbohapyha, mbohapyha he'i hína ani hag̃ua jaiko pláta rapykuéri. Bueno, ko mundo ñande obliga jaiko hag̃ua pe plata rapykuéri. Sí, mba'éva? Ñande obliga prácticamente umi propaganda umi oñeme'ẽva rupi jahechápa nañanderesatirái umi mba'e nañaikotevẽivare ha jajogua hag̃ua. Sí, nañaikotevẽi mba'eve, pero sin embargo jaha ja osẽ pyahu, pe peteĩ celular pyahuve, no, pero oĩve otro ipyahúva ajoguáta upéva. Ha upéi osẽ jey ótro iporãvéva jey upévagui ha upéva jeýnte. Pe propaganda ojapo upéva. Mba'ére upéva? Pórke la hénte oimo'ã upéicha iplatarayhúramo, ohekaitereíramo mba'erepy, entonces ndosẽporãmo'ãi. Heta he'i oimo'ã, heta oĩ oimo'ãva javy'avetaha jarekóramo heta mba'e. Péro pe pláta rayhu katuete ñandegueraha vai. Mba'éichapa upéva ikatu ñapensa? Ñamoĩ chupe ñandejopi peteĩ ñati'ũ. Ha igústongo ñañehe'ỹi michĩmi ajépa pórke ñandejopi rasy ajépa. Péro mba'e oikóta hína amáske ñañehe'ỹi ñandejopive ha ñahe'ỹive ñahe'ỹive jaháva ajépa. Ha upéi mba'e oiko? Oñembyaíma la ñande pire. Ajépa? Ha péicha he'i pe plata rayhu, máke oreko, más oipotave. Oipotave, oipotave, itaryrýi pe plátare. Upéicha gente upéva ogueraha vai chupekuéra. Jahechami upéva Primera Timoteo 6, 9 ha 10. Primera Timoteo 6, 9 ha 10. He'i ñandéve péicha. Péro umi ojedesidímava ipláta hetataha, ho'a ñuhãme, peteĩ lásope, ha oiko heta vyrorei ha deséo oporoperhudikáva rapykuéri, ha upéva ogueru chupekuéra heta sufrimiénto ha oñehundiete hikuái, pórke pe platarayhu ogueru opaichagua mba'e vai ha iplatarayhúgui oĩ heta ohejáva ijerovia ha oike opaichagua akãrasýme ha heta ohasa asy. Bueno, siértopa upéva? Bueno, pe konsého oñeme'ẽva ningo jahecháta iporãpa térãpa nahániri. Sí, la Biblia ñanepytyvõ jahecha hag̃ua hendapete upéva pe pláta. Sí, pe mba'erepy umíva. Jaleévo pe Primera Timoteo 6, 8 pente. 6, 8. He'i ñandéve, Pórke mba'eve ningo ndajaguerúi va'ekue ko múndope ha mba'eve avei ndaikatúi jagueraha. Sí, Salomón he'i va'ekue voi avei, heta mba'e repy niko atopa, aja areko ha akonsegi, péro quién sabe mba'eichagua tapichápepa opytáta hína la ahejáva, he'i. Ajépa. ¿Por qué? Porque tarde o temprano omanótante voi. Jepeve ipláta térãpa nahániri. Así es que entonces pe pláta rayhu ndaha'éi la ja'éva ja'eséva hína no, upéicha ñakonsegíta heta mba'e ñaikotevẽva. Péro pe téxtope he'i claramente Mba'e he'i? Pe téxtope iklaroiterei hína, jaleemi jey una partecita he'i 1 Timoteo 6, 8-pe he'i Javy'áma va'erã ko'ã mba'ére, jarekomívare. Jarekóma guive ja'umívarã, javy'áma va'erã upévare. Sin embargo, pe plata rayhu ndañandeguerahaporãi. Ha upéva ñakomprendéta avei hína mba'éichapa oiko ko'ág̃a la hénte. Ñande ñañekontentáramo umi jahupytymívare ha jajesarekóramo pe iñimportantevévare, entonces ndajajumo'ãi jaiko pe pláta rapykuéri. Mba'épe opyta, mba'épe ohopa umi hénte opensáva pe pláta iñimportanteha? Oĩ persóna ovivíva de más pe presupuesto orekóvagui. Sí? Ñamoĩ chupe okobraha mensual 100.000 pesos. Pero la gente ndovivíri upévarente. Ñamoĩ chupe okobraha 200.000 pesos mensual. Pero ha'ekuéra ofaltave chupekuéra. Oho odeve ápe, odeve amo, oreko cuenta ha como que nde ikatúma repaga dos, tres cuenta pea, ja ikatu jeýma eguenohẽ otra cosa ha upéi ikatu entonces repaga jeýramo upe otro cuenta dos, tres cos, tres meses, entonces ikatu jeýma eguenohẽ otro. Entonces la ideuda hetaitereive ha quebrantogui ndoparái. Así es que entonces, mba'éicha oiko upéva? La, la ipresupuesto ndohupytymo'ãi voi nunca. Ha avei hína eh, otro katu oinverti arriesgadamente ja'e chupe ha ou operdepa upéva káusare. Oho ohogua bingo térã esto, lo otro ha operdepa. Nopensa porãi ha operdepa. Oĩ katu pe educación superior ohekáva, no, nde ingeniero, abogado, doctor, umicharã, o si no reguerekóma peteĩ grado yvate. Upéicharõ añoite universidad-pe reikéramo nde resẽ porãta. Péro mba'e he'i ñandéve Ñandejára Ñe'ẽpe jalee va'ekuépe he'i de ke heta operde pe jaleékuri pe Primer Timoteo 6:10-pe he'i alguno oheja ijerovia upéva káusare. Ha heta ñane ermáno ha ermanakuéra ojeexpulsa la oike rire universidápe ha mba'e, pórke umi rupíko ojegueraha tekove livrete voi, ména ha mba'épe. Entonces upéichape, en vez de que osẽ porã hikuái, ou operdeve hikuái. Javy'áramo jarekomívare ikatúta ñamotenonde ambue mba'e iñimportantevéva. Si, ñañemoag̃uive Jehováre ha jajogueraha porã ñande rogayguándi. Así es que entonces oĩ jeýnte ventaja la consejo ome'ẽva la Biblia pe yvyporakuéra ome'ẽvagui. Pe cuarto ha hína ha'e ñandepy'aguapyve hag̃ua. Si, mba'éichapa ikatu ñande ñandepy'apygue, ñandepy'aguapyve? Sapy'ánte jajepy'apy hetaiterei problema ñande rogapýpe, ñande rasy térã ñande sogue rupi. Entonces, oĩ ningo oje, oĩ ningo libro ojehaíva ñanepytyvõ hag̃ua ha jareko hag̃ua ja, ha oreko mimíramo jepe consejo ovaléva umíva sa'ieterei. Hetave vése umi hénte tuichaicha ojavy opena rupi konsého naiporãivare. Si. Pe ha'e haguéicha jeyve, pe konsého naiporãiva he'i nerejegueraha porãiramo ne ména térã ne rembirekóndi pejeseparántema va'erã. Ha upéva ndosolusionái la provléma, ajépa? Upévare hína la hénte ojepy'apyve upéva káusare. Péro sin embargo, Filipenses 4, 6 ha 7 ohechauka ñandéve mba'épa la ñande ikatúva jajapo. Filipenses 4, 6 ha 7 peteĩ texto jaikuaáma voi. He'i péicha, Ani pejepy'apyeterei mba'evére. Síno oimeraẽ situasiónpe pejerure Ñandejárape penepytyvõ hag̃ua, peñembo'e ha pejerure asývo chupe ha peagradese avei chupe. Ha Ñandejára py'aguapy tuichaitéva entéro mba'e yvyporakuéra ikatúvagui ontende, oñangarekóta pende korasõre ha umi mba'e pepensávare Cristo Jesús rupive. Mba'e ohechauka ñandéve ko'ápe ko'ã ko téxto? Moõ oĩ la problema entonces ñandepy'aguapy hag̃ua? La problema oĩ hína la ñapensávare ha la ja'évare ha jarekóvare ñane akãme. Umíva ñanembyai. Ajépa? Sin embargo, pe ñembo'e Ñandejárape mba'e ome'ẽ ñandéve? Py'aguapy. Ajépa? Hetaiterei hermano ha hermana iproblema va'ekuégui ningo oñembo'e Ñandejárape ha ha te oiko opáva chugui la iproblema. Oñepyrũ opensa otra laya ha osolusiona la iproblema. Ajépa? Peichaite, ñañembo'évo Ñandejára py'aguapy ha upéva tuichave opa mba'égui ikatúta ñanepytyvõ ko'ág̃a ha oimeraẽ tiémpope. Ikatu jajerovia Jehová oikuaaha ñane remiandu ha ñanepytyvõta ñaikotevẽ jave upe moméntope. Jajeruréramo Jehovápe tañanepytyvõ ha ñapensáramo ko'ã ha'e he'ívare, ñapenáramo umi mba'e Jehová he'ívare, jajehekýita heta jepy'apýgui. Ñandejára múndo pyahúpe ningo ñane múndope ndajajepy'apymo'ãvéima mba'evete asýre ha opaichagua provléma opáta tesaráipe. Así es que entonces jaguereko ventaja ko'ã cuatro punto jahechávo iñimportanteveha ñande ñakonfia Ñandejára Ñe'ẽ la Bíbliare en vez de que ñakonfia umi libro ha umi otro gente psicólogo umíva ikatúva he'i ñandéve. Upévare, mba'épa ñanepytyvõta ko'ág̃a rupi entonces ña, ñane, ñasoluciona hag̃ua ñane problema? La Biblia añoite. Sí, la Biblia añoite ikatu ñandepytyvõ ñambohovái hag̃ua ñane problemakuéra. Jajapóramo la Biblia he'íva, entonces katuete ñasẽ porãta. Jaiko hag̃ua vy'ápe ko'ág̃a ha hora ha opa árare, ñande mba'e jajapo va'erã entonces ñapena. Ñapena va'erã Ñandejára ñe'ẽre ha jajapo upépe he'íva. Upéicharõ katuete ñande ñasẽ porãta ha javy'áta opavave tiémpope. Upévare jahechamíta alguna situación ikatúvape jajejuhu ha mba'épa ikatúva ñande jajapo ikatu hag̃uáicha ñasẽ porã. Mba'éichapa la Biblia ikatúta ñanepytyvõ. Upévare jahecháta unos cuantos textos oĩva la Bíbliape ha situaciones ha textos, pero ndajaleemo'ãi la texto, solamente ñanemandu'áta hesénte porque ikatúta peanota peẽ avei peanotaséramo. Por ejemplo, ñanderasy katu jave. Oĩ peteĩ texto ñanepytyvõva upevarã, peanotakuaára peipotáramo, Proverbios 14, 15 ha 30. Upépe ningo he'i ñandéve pe iñarandúva opensara'ẽ mba'épa la ojapóta. Entonces ikatúta jahecha mba'e soluciónpa jaheka ñane provlémape, ajépa. Así es que entonces upéva iporã. Ha upéi pe otro, otro púntope he'i ñande sogue jave. Mba'e, mba'éichapa mba'eichagua téxtopa ñanepytyvõkuaa? Pe lívro de Mateo 6, 31 ha 32. Pe he'ihápe mba'éiko ro'úta, mba'éiko rokarúta, mba'éiko la romondétava he'ína, pe téxto upéva he'i. Péro ñamoĩ, ñantende porã hag̃ua ikatu ñamoĩ peteĩ ilustrasión. Jahecha ñane kongregasiónpe oĩ mitã'i, mitã michĩva ha mitã kakuaamievéva. Ñapensami umívare, pe mitã michĩvare, pe mitã más o menos kakuaamievévare, ojepy'apýpa ha'ekuéra mba'épa okarúta ko'ẽrõ? Ojepy'apýpa ha'ekuéra mba'épa oñemondéta ko'ẽrõ? Nahániri. Isy ha itúango la ojepy'apýva, ajépa? Ha mba'e oiko? Isy ha itúa nombofaltái chupe. Pórke isy ha itúa ja oikuaáma voi oikotevẽha ifamília umíva. Ha ñande jakakuaapámava, mba'eicharãpa avei pe mitãicha ndajajepy'apýi va'erã mba'épa ja'úta ko'ẽrõ ni ko'ã ambuérõ, pórke Ñandejára oikuaa voi pe ñaikotevẽva. Ha justamente upéva he'ína pe texto acita va'ekue peẽme. Ikatu otro texto peanota, ha'éva hína pe Colosenses 3:14 he'íva jojogueraha porã hag̃ua ñane ména térã ñane rembirekóndi. Upéva pe téxtope isensilloiterei voi ha he'i pejoayhuva'erã. Ména ha tembireko ojoayhuva'erã. Upéva la solución. Mba'éichapa ndajaiko porãmo'ãi la upéicharõ? Entonces upéva hína la jaguerekova'erã en cuenta. Pero avei hína ani ñanejunta vai. Pe texto Proverbios 13:20 he'i umi oñehuntáva iñarandúvandi iñarandúta. Pero umi oñehuntáva umi itavyraíandi ho'atavýta. Ajépa? Así es que upéva iclaro porãitei japenárõ umívare ñasẽ porãta. Pero otro punto avei pe libro de Hechos 10, 34 ha 35 jajoayhu hag̃ua jahayhu hag̃ua ótro tapichápe ndaha'éiva ñane pire color térã ndaha'éiva ñane retãgua, por ejemplo. Pe hecho he'i porãiterei ñande Jehovápe g̃uarã enterovetéva peteĩchapa. Ndaipóri diferencia enterovetéva peteĩchapa. Mba'ére, o sea, ñapenáramo upéva pe texto-re, ndajatratavaimo'ãi maavévape ipire color diferente haguére, térã ndaijestudio porãi haguére, ni umícha ajépa. Pero oĩ otro texto, otro Salmo 37, 25-pe, ndajatopáiramo ñande trabajorã. Katu jajejuhu upévape ai. Jaleemína Salmo 37, 25, péva pe texto añoite la jaleétava. Salmo 37, 25. 25 he'i ñandéve péicha. Che chemitã va'ekue ha ko'ág̃a katu chetujáma. Péro núnka ndahecháiva Ñandejára ohejareíramo peteĩ hembiapo porãvape, ni ifamíliape oikórõ ojerure upérupi ho'umiva'erã. Si? Péva umi ohasa va'ekue situasión ijetu'úva hína oeskrivi va'ekue. Ha Ñandejára oasepta ha omoĩ pe iñe'ẽme ohechauka hag̃ua ñandéve de ke katuete Ñandejára oñangarekóta ñanderehe. Así es que entonces, ñambohováivo ko'ã situación-kuéra, jahecha porãiterei hína pe consejo la Biblia ome'ẽva ikatúta ñanepytyvõ katuete, solamente que ñande ñapenava'erã pe la Biblia he'ívare. Sí. Javy'aitereíta ningo entonces ko'ág̃ama voi jajapóramo upéicha. Ha oĩramo álgien oñepyrũramóva ostudia la Biblia ñande apytépe, entonces oreko va'erã en cuenta avei ko'ã situasión ñakonsidera va'ekue ikatu hag̃uáicha oho porã avei peẽme. Añetehápe, la Biblia he'íva katuete Jajapóramo ha ñapenáramo hese javy'áta ko'ág̃ama voi. Si, ha ikatúta Ñandejára ko'ẽrõve ñanevendesi tuichaiterei ha opa ára g̃uarã. Primeroite ñame'ẽ Jehovápe ñande aguyje, pe konsého porãite oheja iñe'ẽ rupive. Péro ápe nopái gueteri la rreunión. Así ke jahejáta ñane ermáno Kevin Garay omoakã hag̃ua ñande pe rreunión ñemañaha. Peime jey invitado ikatúma guive pepu'ãmi, japurahéi oñondivepa pe purahéi 103 omoñepyrũ hag̃ua ñamoñepyrũ hag̃ua pe ñemañaha ñehesa'ỹijo. Purahéi 103, Anciano-kuéra ha'e Jehová regalo. Ko purahéi omoñepyrũ ko artículo 52 ñaanalisátava oñondivepa. Ñaipytyvõkena umi ohasa asývape. Proverbios 3:27-pe oñemopyenda ko artículo. Rehecháramo nde rapicha oikotevẽha ajúda, reipytyvõva'erã chupe. Mba'ére ñañe'ẽta ko artículo aja hína? Bueno, Jehová ningo heta vése ojevale umi ermáno ifiélvare oipytyvõ hag̃ua umi ermáno ohasa asývape. Ikatu ojevale ñanderehe, káda uno ñaimévare ko rreunionhápe, ndaha'éi sólo ansianokuérare. Upévare ko artíkulope jahecháta mba'épa ikatu jajapo ñaipytyvõ hag̃ua umi ermáno ohasávape umi situasión ijetu'úva. Peime enterovéva invitádo pepartisipa hag̃ua pene komentário rupive. Mbykymi ha hesakuaitéperamo, enterovéva ñasẽta beneficiado chugui. Ñahendúta pe lectura, párrafo 1 pegua, oleéta ñandéve hermano Miguel Dehesa. Jehová ningo ikatu ojevale ñanderehe ombohovái haguã iñembo'e algún hermano-pe. Ha'e ikatu hína oipuru oimeravévape nde apytépe upearã. Por ejemplo, peteĩ Jehová siervo ojerure asy jave chupe oayuda, ha'e ikatu oipuru umi ansianokuéra térã ótro ermáno okonsola hag̃ua chupe. Ñande ningo jaipotaiterei Jehová ojevale ñanderehe oipytyvõ hag̃ua ñane ermanokuérape oĩ jave peteĩ mba'asy pya'eterei okorréva, oiko jave peteĩ desástre naturál o jajepersegi jave. Porandu párrafo 1 pegua, Mba'épa ojapo Jehová ikatu hag̃uáicha oipytyvõ isiervokuérape? Hermana Hilda. Hilda. Levantás la mano, Hilda, si te ve. Ahí está. Ha Jehová ikatu ojevale ñanderehe oipuru oimeraẽvape. Oĩ jave umi ermáno ojerure asýva chupe ajúda, Jehová oipuru ansianokuérape térã ótro ermánope okonsola hag̃ua chupe. Eso, peichaite. Ha según pe texto de, de Colosenses 4:11, mba'e, mba'éicha ñanderecha hína Jehová ha Jesús? Mba'e título oñemenciona upépe? Oñeme'ẽva entero ñandévepe hína. O mba'e herramienta ikatu oiko ñandehegui Jehová pópe. Felipe? Eh, ko'ápe omenciona que ñande hína colaboradores con el Cristo. Eso, peichaite. Así que enterovéva ñande ayudante hína. Ikatu ñaayuda ñande hermano-pe ohasa asy jave. Mba'éicha jave? Ko'ág̃a pe primer ejemplo, oĩ jave peteĩ mba'asy pya'eterei okorréva, pe subtema 2 pegua. Ñahendúta pe lectura. Oĩ jave peteĩ mba'asy pya'eterei okorréva ningo ijetu'uve ñaipytyvõ hag̃ua ótrope. Por ejemplo, ikatu javisitase ñane ermanokuérape, péro ipeligrósota jajapóramo upéva. O ikatu ñainvitase hína peteĩ ermáno ohecha vaívape okaru hag̃ua ñande rógape, péro ndaikatúinte avei. A lo mejor ñaipytyvõse ótrope, péro ñane família voi ohasa hína peteĩ situasión ijetu'úvare. Jehová ovy'aiterei ohecha jave mba'éichapa jajapo ikatumíva guive ñaipytyvõ hag̃ua ñane ermanokuérape. Upéicharõ, mba'épa ikatu jajapo? Porandu párrafo 2 pegua, Mba'érepa ikatu ijetu'u ñaipytyvõ hag̃ua umi ermanokuérape? Ñahendumi Anselma-pe. Por ejemplo, ikatu javisitase ñane ermanokuérape. Eso, peichaite. Pero mba'e problema a veces ikatu oñepresenta. La intención jareko, hermana Janina. No, he'íke, pero ipeligroso ta, ipeligroso ta, jajapóramo upéva, ¿no? Como por ejemplo, como sucedió en la pandemia, ¿no? Eso, peichaite. Ñanemandu'aite veramo oĩ upévare, ajépa, hermana Esperanza. Péro Jehová ovy'áma la jaguereko pe deséo ha jepa javisitase, ñainvitase ñande rógape o jaayudase otra fórma jepe, péro ndaikatúi, a lo mejor ñande voi avei jahasa ñaína pe situasión ha'ekuéra ohasáva. Eso, peichaite, excelente. Iporãiterei. Bueno, jahechamína mba'épa ikatu jajapo antes, antes que og̃uahẽ upéva, no? Pe situasión ijetu'u ha ndaikatúi jajovisita. Párrafo 3-pe. Mba'épa ikatu ojapo umi ansiáno? Nde ha'éramo peteĩ ansiáno, eikuaa porãkena umi ermanokuérape. Desi, pe ermána ñañe'ẽ hague pe artíkulo anteriórpe he'i, Umi ansiáno che grupopegua ojepokuaami voi opredika orendive, avei rokomparti va'ekue heta mba'e oñondivepa. Péicha ojapo rupi hikuái, upéi ifasilvéma chupekuéra oipytyvõ hag̃ua Désipe oúrõ guare pe pandémia del covid 19, ha omanórõ guare chugui unos kuánto ihénte upéva káusare. Jaleemína Jeremías 23, 4. Jajeruréta Osmárpe olee hag̃ua ñandéve. Ha che amoĩta umi pastór oñangareko porãtava hesekuéra. Ha'ekuéra ndokyhyjemo'ãi ni noñemondyimo'ãi ha ni peteĩ nokañymo'ãi, he'i Jehová. Gracias, angirũ, por de lectura. Mba'épa ñaaprende Desi anciano-kuéragui? Hermano Fulgencio. Jahechakuaa de que de antemano voi katu ñande como anciano jajehe'ára hermanakuéra, hermanokuérare congregación-pe ha ñañopytyvõ, jajohecha ha jajovisita. Upéicharõ ñaamistad hesekuéra. Ha upéva ifacilvéta ñande upe rire ñapytyvõ hag̃ua. Eso, upeichaite. Ha moõpa pe mejor lugar jajokuaa hag̃ua? Según pe idea ome'ẽva pe párrafo, ajépa. Hermana Leopoldina. La lugar iporãvehápe jajotopa entero los hermanos ápe salón-pe, porque ñaimemba ko'ápe ñañoconoce. Excelente, iporã nde avei. Hermano Pablo. Y también en la predicación. Eso, upeichaite. Así que péva la clave, ¿no? La reunión ha la predicación. Entonces, ñandéve oiméramo ijetu'ulénto hína, ikatu oime nañame'ẽi la oportunidad ñandekuaa porã hag̃ua la hermano-kuéra. Hermana Esperanza. Entero jaikuaa que la congregación oĩha grupo, ajépa, ha entonces pe anciano ñande grupo pegua la oñencargava'erã la igrupo-re, por supuesto, allá, ha ifacilvéta avei la chupekuéra la oconoce porã hag̃ua la igrupo peguápe. Exactamente, peichaite, iporãiterei. Hermano Lucas. Ha jahecha pe omenciona que pe anciano-kuéra he'i que ojepokuaami voi opredika oñondive ha avei ocomparti va'ekue heta mba'e oñondive. Jahecha pe entonces pe predicación rupive pe grupo-pe ikatu hína como ojepa pe grupo-pe nañanderetái ikatu hína jajeikuaa porãve ajepa ifacilve ñacomparti hag̃ua. Ha upéicha jahecha que upe rire pe hermana-pe ifacilvéma he'i ikatu hag̃uáicha kuri upe rire oipytyvõ chupe porque orekóma hína kuri pe amistad jepa pe anciano-ndi. Eso, peichaite, excelente. Bueno, péva oiko kuri ajépa, Desi kásope. Péro jahechavemína pe párrafo 4-pe, mba'épepa avei oajuda kuri chupekuéra ha'ekuéra ojokuaa porã rupi. Desi he'i, Umi ansianokuéra ningo ha'éma voi kuri che amígo, upévare ifásilmava chéve amombe'u hag̃ua chupekuéra mba'éichapa añeñandu ha mba'épa la chepy'apýva. Umi ansianokuéra ningo ojapo va'erã avei upéva, ha'ekuéra oñamiga va'erã umi ermanokuérare oiko mboyvéma voi umi mba'e ijetu'úva. Upéi peteĩ mba'asy oñepyrũramo okorre pya'eterei ha ndaikatúi ojevisita umi ermanokuérape ógape, umi ansiáno oheka va'erã ótra fórma ikatu haguáicha oĩ en kontákto la ermanokuérandi. Desi he'i, Sapy'ánte diferénte ansiáno cherenoimi va'erã térã oenvia chéve mensáhe el mísmo día. Umi téxto bíblico okompartíva chendive hikuái ikonosídoma va'ekue chéve, upéicharõ jepe opokoiterei cherehe aimérõ guare upe situasiónpe. Porandu párrafo 4 pegua he'i mba'éicha rupípa umi ansiánope g̃uarã ifasilve va'ekue oipytyvõ Désipe, ha mba'épa ñaaprende upévagui. Ñandumi Casilda-pe. Ha justamente la oje oñe oje'éma kuri antes voi upéva pe anciano-kuéra niko ha'éma voi kuri che amigo he'i. Upévare ifacilve chéve amombe'u hag̃ua chupekuéra mba'éichapa añeñandu ha mba'éichapa la che py'apy, mba'épa la ha'e hína la che py'apýva. Eso, upeichaite, iporãiterei. Ñandumi avei hermana Ana. Ha siempre igusto ñañemongeta peteĩ ñane amigo-ndi. O sea que si jarekórõ peteĩ situación ijetu'úva ha pe anciano ñane amigo voi, o sea que jahecha chupe como amigo, ndaijetu'umo'ãi ñande ja'e hag̃ua chupe mba'épa ñane inquieta. Así que péva iporãiterei ha ñane congregación-pe la ñane anciano-kuéra enterove iñamigo ñane amigo-kuéra. Muy bien, muchas gracias Ana, iporã ne comentario. Ñandumi avei Etelvina-pe. Jehová la ñane amígo, ajépa ñande ñañe'ẽ jave Jehovándi ñembo'e rupive ñañe'ẽ chupekuéra chupe ñande py'aite guive, oimeraẽite ha'e ñane amígo. Bueno, ha la ansiáno avei péicha ñane amígo ramoite, por lo menos en mi caso personal, o sea, añesenti libre ambo'u chupe pe ha'eháicha che sapy'ánte che hilacha completoitéva, entonces niko oikuaa mba'épa la ojehu'a chéve ha oikuaa mba'éichapa ikatu ñanepytyvõ péicha ñaneráño ñanderehe. Ha oje'éma haguéicha ndaha'éi peime ko'ápente, pero che penendive añesenti segura ha peikuaa porã siempre añembo'upaite peẽme la che hilacha. Gracias, Telvina. Iporã avei ne comentario. Bueno, algo ñanembo'e ajépa ko ejemplo Desi ha umi anciano oguerekóva igrupo-pe. Ikatu aja oaprovechapaite pe momento, no? Oñeamiga, opredika oñondive, oñemongeta. Pero upéi og̃uahẽ la situación que ndaikatuvéi ojejapo upéva, oiko haguéicha ko pandemia-pe, no? Mba'e ejemplo omenciona pépe, que ikatu jasegi jajapo. Ndaikatúiramo jajovisita, hermano Esteban. Claro, he'i que sapy'ánte diferentes ancianos che renoimiva'erã térã oenvía chéve mensaje el mismo día. Pero bueno, pero los lazos ya estaban establecidos. Entonces, eh, eh, oñeamiga ko tiémpope oiko mboyvéma voi umi mba'e jetu'úva. Entonces, ha upéi fácilmente eh, oñecomunica umi hermanokuéra. Eso, peichaite, excelente. Así que bueno, ko'ã ha'e peteĩ lección ñandéve g̃uarã. Ko'ág̃a ha'e pe momento ñande jaaprovecha hag̃ua, jajapo umi lazo. Ko'ẽrõite ijetu'úta ijetu'uvéta la situación ha ñaikotevẽta ojuehe hína. Péro mba'épa ikatu ojapove anciano-kuéra? Jahecháta upéva párrafo 5-pe. Umi anciano-kuéra oikuaa hag̃ua mba'épa oikotevẽ hermano-kuéra, ikatu oporandu chupekuéra mba'e tekópa oĩ hína hikuái. Orekopápa hikuái umi mba'e oikotevẽva káda día guarã, por ehémplo ho'u va'erã térã pohã? Noiméipa opyta ra'e traváho'ỹre térã ndorekói moõpa ohóta? Oikotevẽpa oñepytyvõ hína chupekuéra ikatu haguáicha orresivi umi ajúda ome'ẽva pe goviérno? Desi kásope umi ermáno ome'ẽ avei chupe umi mba'e oikotevẽtava hogapýpe. Péro tuichaiterei oipytyvõ va'ekue chupe ohechávo mba'éichapa umi ansiáno ojepy'apy hese ha omokyre'ỹ chupe la Biblia rupive. Desi he'i, Umi ansiáno ningo oñembo'emi chendive. Legálmente nachemandu'aporãvéima mba'épa la he'i va'ekue hikuái, péro si chemandu'a porã mba'éichapa añeñandu upe moméntope. Ha'ete voi Jehová mba'e la he'íva chéve hína nereiméi neaño. Porandu párrafo 5 pegua he'i mba'éichapa umi ansianokuéra ikatu oipytyvõ porãve ermanokuérape. Ñahendumi, sí. Bueno, Proverbios 25 dice que los pensamientos del hombre son como aguas profundas. Así que la única manera de poder sacar esos pensamientos es hacerles preguntas prudentes, ¿no? Como por ejemplo, ¿están cubiertas sus necesidades básicas como alimentos o medicinas? ¿Podrían perder el empleo o la casa? ¿Necesitan que les demos una mano para solicitar alguna ayuda del gobierno? Muchísimas gracias, Lisette, y por ahí en el comentario. Peichaite, ajépa. Hermana Marta, okomentase avei. Sí, umi umi kósa sapy'ánte umi ansianokuéra ikatu oporandu ajépa káda únope. Jaikuaácha ko situasión jahasa enterovéva ijetu'u, víste. Ndaipóri oĩva ipláta hetáva, sino que ñande ñaime siempre ñaikotevẽ aje, péro ikatu umi ansianokuéra oporandu he'i, ndaha'éi, péro upéva uno, péro lo más importante he'i que umi ansianokuéra ikatu oñembo'e umi hermano-ndi, ikatu oayuda chupe emocionalmente, upéva la iñimportantevéva. Eso, peichaite, excelente. Bueno, ko'ã peve jahecha hína ajépa Jehová ikatuha oipuru anciano-kuérape. Ikatu oiko ñanderehe ajépa ñanderasykatu térã jahasa peteĩ problema ijetu'úva. Iporãtapa ñapensáramo oporandu haguérente ñandéve hikuái mba'éichapa ñaime ke ndaikatumo'ãiha ñaneipytyvõ? Será correcto upéva pe pensamiento? Roberto. Ha iporã, a veces che oporandu avei mba'éichapa aime avei, aime porãva chupe. Oporandu avei en toda la familia. Toda correcta la preocupación la anciano kuéra mba'éichapa oĩ hermano kuéra, mba'éichapa isituación, oikotevẽpa algo, porque heta mba'e trabajo oreko la anciano kuéra la congregación-pe oayuda hag̃uáicha la hermano kuéra, hermana kuéra, porque ndaha'éi la enteropa, porque jayudapa entre sí. Como nde reháicha ko'ã día jajetu'úma, jajekonoseve va'erã, katu hag̃uáicha jayuda cada uno. Upeichaite, Fulgencio. Iñinteresante péape parte porque ojapo ningo heta porandu. Ha oĩma la porandu ha entonces ñamoĩ chupe che oñeporandúramo. Che akirirĩramo la che situación, entonces mba'éicha arrecibíta ayuda. Entonces che sincero ha añe'ẽ porãnte va'erã onoike la atĩ rupi, sino no, peẽngo heta voi pene rembiapo, no, upéicharõ ndejarecibimo'ãi ni peteĩ ayuda. Así es que entonces mejor ñarresponde porãnte pe porandu, sinceramente. Eso, eso, upeichaite. Naiporãmo'ãi ñapensáramo que ndaikatúi ñande ayuda anciano-kuéra. Algo ñanemopensáva ha'e pe texto oĩva pe párrafo opykuévo, Isaías 41, 10 ha 13. Jehová ojevale hína hesekuéra. Mba'e ohechauka pe texto. Hermana Clotilde. Ha upéva ohecha va'ekue Daisy, ke tuichaiterei oipytyvõ chupe umi ansianokuéra ha ohecha mba'éichapa umi ansiáno ojepy'apy hese, ha upéva omokyre'ỹ chupe he'i. Ha ha'e he'iháicha nde ereháicha pe Isaías 41 diez-pe, ha'e He'i, Ha'ete voi Jehová he'íva chéve naĩriha cheaño, y de hecho noĩri ha'eño porque oñeñandu acompañado a través de la ayuda de los ancianos ha umi hermano congregación-pegua. Eso, upeichaite, excelente. Así que aníke jarrechasa Jehová ayuda. Jahechamína ko'ág̃a párrafo 6-pe, mba'épa ikatu enterovéva jajapo hína como congregación, ñahendu pe lectura. Umi ansianokuéra ningo ha'e la tenondete oñantende va'erã umi ermanokuérare oikotevẽvare. Péro Jehová enterovévape ojerure ñaipytyvõ ha ñañomokyre'ỹ hag̃ua. Michĩmíramo jepe pe ikatúva jajapo, upéva ikatúma tuicha oipytyvõ hína umi ermanokuérare hasykatúvape. Por ehémplo, umi mitã ningo ojapokuaa peteĩ kartíta o peteĩ divúho peteĩ ermánope g̃uarã. Umi mitãrusukuéra ikatu ojeofrese ojejokuái hag̃ua chupekuéra ha oĩ umi ikatúva oprepara tembi'u peteĩ hasykatúvape g̃uarã ha ohecha chupe ógape. Péro oĩramo peteĩ mba'asy pya'eterei okorréva pe lugár jaikohápe, entéro umi ermanokuéra pe kongregasionpegua tekotevẽva oñemokyre'ỹ. Upévare opa rire la rreunión oĩ porãta japytáramo ñañemongeta hendivekuéra taha'e en persóna térã videoconferencia rupive. Ha ñanemandu'ava'erã umi ansianokuéra oikotevẽha avei oñemokyre'ỹ chupekuéra. Upévare oĩ ermáno ojepokuaa ojapo umi nota'i ikatu haguáicha oagradese umi mba'e ojapóva umi ansiáno. Ko'ýte omokyre'ỹ chupekuéra ko'ã mba'e oĩ jave peteĩ mba'asy pya'eterei okorréva, pórke upéicha jave hetavéntema hembiapo hikuái. Upévare voi la Biblia ome'ẽ ñandéve ko konsého, Pesegíkena peñomokyre'ỹ ha peñomombarete. Jaguereko en cuenta pe ilustración mba'éicha enterovéva ikatu ñañopytyvõ. Hermana Hilda. Gálatas 6:10 he'i que michĩmíramo jepe ikatúma tuicha ñaipytyvõ umi hermano-kuéra hasykatúvape. Ikatu jareko jarekomíva jaipotyvõ chupekuéra, ñakonvida chupekuéra. Eso, upeichaite, iporãiterei, excelente, hermana Esperanza. Ha jahechauka umi hermano-kuéra imandu'áva ñande rehe ha ñane renói oĩno ñande mensajito jepe jaaguyjeme'ẽ chupekuéra pe imandu'a haguére ñande rehe he'iháicha pe hermana nañaiméi ñaneaño ha entonces ani ñanequejumbrosoiterei avei porque upéva ñadesanima la otra persona-pe ha ani jajequejaiterei Porque gracias a Jehová no faltái ko hína mba'eve guasu la ñakonfiágui hese. Ha entonces ñambopy'aguapy la ñane hermanokuérape la umi ojepreocupáva ñande reheve. Eso, upeichaite, iporãite ne comentario Esperanza. Hermana Catalina. El consejo de Primera de Tesalonicenses 5:11 no es para los ancianos y los precursores, sino es para todos, porque ahí dice, Pesegíkena, peñembopakyre'ỹ ha peñemomba'erete. Eso, upeichaite. Excelente, Cata. Hermana Janina. Que entero ikatu ñakomparti ótrope no la ñande jarekóva. Pero, por ejemplo, ore caso, ore rorecibi mensajitos de los chicos, ¿no? Ore mokyre'ỹ, heta, no? Avei, ore roguerekókuri la COVID, peteĩ hermana ogueraha peteĩ tembi'u, así que, bueno, eso nos demostró el amor de Jehová y también de los hermanos. Muchas gracias, Bellani, ne comentario. Muy bien, otra situación ikatu oñepresenta. Oiko jave peteĩ desastre. Párrafo 7. Oiko jave peteĩ sarambi ningo ikatu peteĩ tesapirĩme okambiaite la ñande rekove. Por ejemplo, ikatu japerdepaite opa mba'e jarekóva, hasta ikatu omano ñandehegui ñane pariente térã alguien jahayhúva. Mba'éichapa ikatu ñaipytyvõ ñane hermanokuérape ojehúramo chupekuéra ko'ã mba'e? Porandu párrafo 7 pegua mba'épa ikatu oiko oĩ jave peteĩ desastre. Ñandumi Álvarope. Oiko jave peteĩ desastre ikatu japerdepaite opa mba'e jarekóva. Hasta ikatu omano ñandehegui ñane pariente térã alguien jahayhúva. Eso, upeichaite. Ikatu ojere vaipaite ñandéve ajépa. Bueno, mba'épa jajapóta upe situación-pe? Jahecháta párrafo 8-pe. Mba'épa ikatu ojapo umi anciano? Ancianokuéra, peipytyvõkena umi hermanokuérape oikuaa hag̃ua mba'épa ojapova'erã hikuái oikóramo peteĩ desastre, ha oikuaa hag̃ua mba'éichapa oñekomunikáta penendive upéicha jave. Margaret omombe'u, Kavalete peteĩ rreunionhápe umi ancianokuéra he'íkuri umi insendiokuéra ndopáiti hague hague ore zona. He'i avei hikuái umi autorida omandáramo rosẽ hag̃ua pe lugár roikohágui térã ore voi ropilláramo rojapeligramaha, pya'e rosẽ va'erã upégui. Ha upéva upe diskúrso ningo oraitépe ojejapo va'ekue pórke cinco semána upe rirénte oiko jeýma peteĩ inséndio upépe. Umi tuakuéra oñeha'ã va'erã avei oprotehi ifamiliakuérape. Upearã ikatu oaprovecha ijestúdio de família oanalisa hag̃ua mba'épa ojapóta káda uno peichahágui oikóramo peteĩ sarambi. Péicha ojapóramo enterovéva oĩta trankílo ha siémpre oĩta preparádo. Mba'épa ojapo va'erã umi ansiáno ha túakuéra oiko jave peteĩ desástre? Hermano Fulgencio. Ciertamente pe reunionhápe jajesarekóramo pe discurso reunionhápe oñeñe'ẽ jave, porque siempre oĩ información oñeme'ẽva ome'ẽva umi anciano-kuéra reunión rupive. Ha ojehuva'ekue ko'ã ko hermana-pe Margaret, Margaret-pe, ha'e ningo ohendúma voi upéva pe tema kuri la jajekuiava'erãha. Entonces ha'e pya'e ojapo la oñesoluciona hag̃ua la iproblema. Pero tuakuéra siempre pe estudio de familia-pe ikatu ojapo pe información pe familia-ndi mba'épa ojapóta oiko jave peteĩ situación ivaíva. Eso, upeichaite. Excelente. Hermana Clotilde. Ha upéicha ojapóramo umi tuakuéra, entonce umi familia ndojepy'apymo'ãi, oikóta tranquilo ha oĩta hikuái avei preparado oafronta hag̃ua umi situación jetu'u. Eso, upeichaite. Excelente. Bueno, jahechavemína ko'ág̃a mba'épa otra cosa ikatúva ojapo avei hína ancianokuéra oiko mboyve la desastre, pe 9-pe jahecháta upéva. Oiméramo nde ha'e peteĩ superintendente de grupo, ani eha'arõ oiko ra'e peteĩ sarambi ikatu haguáicha embyaty umi ermanokuérape datos de contacto ha inúmero de teléfono. Ko'ág̃ama voi eguerekova'erã umíva, ha káda tánto errevisa jepi oĩ porãmbápa hína umi datokuéra. Péicha ejapóramo oiko vove peteĩ sarambi pya'e oñekomunikáta umi ermanokuérandi ehecha hag̃ua mba'éichapa oĩ hikuái. Reikuaa rire upéva, emombe'u va'erã mba'éichapa oĩ la situasión pe koordinadór del kuérpo de ansiánope ha ha'e omombe'úta upéva pe superintendénte de sirkuítope. Péicha oñondivepa pemba'apóramo ikatu ojesalvaite ermanokuérape. Margaret oikohápe oikórõ guare pe inséndio pe superintendénte de sirkuíto 36 órare voi ndokevéi oipytyvõ hag̃ua ermanokuérape. Ha'e omba'apo umi ansiánondi ikatu haguéicha okuida umi 450 ermáno osẽva'ekuére hógagui ha otopa hag̃ua alohamiénto umi oikotevẽhápe. Mba'épa ojapo va'erã umi ansianokuéra oiko mboyve ha oiko rire peteĩ desástre? Antes, en la preparación, ojapo va'erã avei. Ñandumi eh, hermana Marta. He'i que jareko ajapa ñande cada grupo ñane superintendente del grupo he'i antes que oiko la desastre natural orekopáma pe ñande dato ñacambia ñane número ñande óga dirección todo eso entonces ag̃a oiméma preparado. Eso, peichaite, excelente. Hermano Fulgencio. Iñimportante péva pe información jarekóva ko'ág̃a de porque cada superintendente de grupo ohechava'erã mba'éichapa oĩ hikuái enterovetéva ha péva pe dato completo cada superintendente de grupo ombohasa coordinador-pe ha pe coordinador ombohasárõ superintendente de circuito-pe. Mba'ére iñimportante péva? Ñapensamína pe oikova'ekue Margaret lugar-pe. Ha'e ningo oĩva'ekue peteĩ lugar oĩhápe como cinco o seis congregaciones. Ha káda grúpo ojapo upéicha ha ojeavisa superintendénte de sirkuítope. Ha ha'e omohendára pe isirkuíto peguápe enterovete umi 450 persóna oĩva'erã hogarã, moõpa oikóta, moõpa ojesokorréta, ha superintendénte de sirkuíto oikuaapaite, pórke ha'e ovisita voi umi umi lugár. Entónse upévare iñimportánte ñande ñañeinforma porã upévare, pe témare. Eso, upeichaite, iporãiterei, excelente. Así que heta tembiapo oĩ. Oikóramo peteĩ sarambi ndaha'emo'ãi ñandéve nde ñandeafectátava, ajépa. Upévare iporãtama ñapensáramo ko'ág̃a he'iháicha Fulgencio, oikóramo g̃uarã mba'épa la jajapótava, mba'éicha jaavisáta. Ha péicha, todo de manera organizada, ikatu hag̃uáicha oje, oje, oñeipytyvõ pe oikotevẽvape. Péro jahechavemína mba'épa ikatu ojapove hína anciano-kuéra pe párrafo 10-pe. Anciano-kuéra responsabilidad ningo hína omombarete hermano-kuéra ojerovia ha omokyre'ỹ chupekuéra. Oikóramo peteĩ sarambi, umi anciano-kuéra primeroite voi ohecha va'erã oĩ porãpa hína umi hermano-kuéra ha orekopápa umi mba'e oikotevẽtava. Por ejemplo, orekópa hikuái tembi'u ao o peteĩ lugár opytáma opyta'imi hag̃ua. Péro posívlemente hetave tiémpore oikotevẽta hikuái umi ansiáno omombarete ha omokyre'ỹmi chupekuéra. Peteĩ ermáno hérava Harold, oĩva peteĩ komite de sukursálpe he'i, Umi ermáno ojerrekupera hag̃ua peteĩ sarambi ningo ikatu ogueraha heta tiémpo. A vése oĩ iporãhágui hína hikuái imandu'a jepi imandu'a jey peteĩ ihénte omano va'ekuére, peteĩ kósa ohayhuetereíva operde va'ekue térã ótra kósare ha hasy hasy jey chupekuéra upéva. Péro upéva nde'iséi ndojeroviaiha hikuái, normál ningo la oñeñandu upéicha. Jaleemína Juan 21:15. Mávapa oleese Juan 21:15. Jajeruréta hermana Angelina-pe olee hag̃ua. He'i péicha, Orambosapa rire hikuái, Jesús oporandu Simón Pédrope, Simón, Juan ra'y, ndépa che rayhuve ko'ã mba'égui? Ha'e he'i, Si che Ruvicha, nde reikuaa rohayhuha. Jesús he'i, Emongaru umi che ovecha ra'ýpe. Muchas gracias, Angelina. Ha pe porandu he'i mba'érepa umi anciano-kuérape g̃uarã iñimportantete oñatende porã umi hermano-kuérare. Mba'ére iñimportante chupekuéra hína upéva? Ápe hermana ñande visitáva. Nde réra mba'éichapa hermana? Ramona. Ya. He'i que Jesús voi ojapo va'ekue pe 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 arreglo, no? Umi pastor omongaru hag̃ua ijovechakuérape. Muchas gracias Ramona iporãiterei ne comentario. Hermana Sabina okomentase avei. Ha ko párrafope he'i, Oĩramo peteĩ sarambi, umi ansianokuéra primeroite voi ohecha va'erã oĩ porãmbápa hína umi umi ermanakuéra ha orekopápa umi mba'e oikotevẽva. Por ehémplo, orekóramo hikuái tembi'u, ao, peteĩ lugár opytami hag̃ua, péro posívlemente hetave tiémpo oikotevẽta hikuái umi ansiáno omombarete hag̃ua omokyre'ỹ chupekuéra, pórke ikatu omano chugui peteĩ hénte ha ikatu umi ára imandu'a jey ha oiko oñembyasyeterei, péro ndaha'éi ndojeroviáiva Jehováre, síno upéva normál he'i. Eso, peichaite. Pórke heta tembiapo oguereko hikuái. Hermano Esteban. Hay peteĩ anciano que oĩva peteĩ comité de sucursal-pe he'i umi hermano ojerrecupera hag̃ua peteĩ sarambígui ningo ikatu ogueraha heta tiempo. Y, por ejemplo, si para poner un caso actual, en Turquía dice que los hospitales están abarrotados de gente con ataque de pánico, porque después del terremoto hubo réplicas y otras réplicas y así. Y la gente está atemorizada. Así que la ayuda también es emocional y espiritual. Eso, peichaite. Muy bien, ya seguimos, párrafo 11. Pues. Iñimportánte ningo umi ansiáno osegi ko konsého oĩva la Bíbliape, Penerasẽ umi hasẽva ndive. Upévare umi ermanokuérape ojeoperhudikáramo peteĩ desástre naturál, ansianokuéra omomandu'a va'erã chupekuéra Jehová ha umi ermanokuéra oihayhuetereiha chupekuéra. Avei umi ansiáno ojasegura va'erã umi ermanokuéra oĩha siémpre aktívo Jehová servísiope. Por ehémplo, toho rreunionhápe, topredika ha tojapo ijestúdio de família ha ijestúdio personál. Avei umi ansianokuéra omokyre'ỹ va'erã umi tuakuérape oipytyvõ hag̃ua ifamíliape ohechakuaa hag̃ua operdéramo jepe algúna kósa, siémpre orekotaha hikuái umi mba'e iñimportantevéva. Por ehémplo, oreko hikuái Jehová amista ha heta ermáno opárupi ko yvy ape ári oĩva dispuésto oipytyvõ hag̃ua chupekuéra. Porandu párrafo 11. Oiméramo peteĩ sarambi operhudikára'e algún ermánope, mba'éichapa umi ansiáno osegi va'erã oipytyvõ chupe? Ñahendumi Clárape. Ansianokuéra omomandu'ava'erã chupekuéra Jehová ohayhu Jehová ha umi ermanokuéra ohayhuetereiha chupekuéra. Eso, upeichaite, muy bien, Clara. Hermano Miguel. Claro, pe párrafo menciona peteĩ punto iñimportantevéva, ¿no? Porque he'i que deben ayudarlo en el caso de la predicación y el servicio a Jehová. Todo lo que encierra el servicio a Jehová, omombarete. Eso, upeichaite. Es interesante mencionaba ahí que ñaime va'erã activo. Algunas cosas creo depende upéva, mba'e mba'e la omencionaba pe párrafo jajapo va'erã ñaime hag̃ua activo. Que ha'éva una de las ayudas jaguerekótava jahasa asy vove. Hermana Nidia. Siempre Jehová servicio-pe, jareko ápe ejemplo ñaĩ'arã reunión-hápe, japredika ha jajapo estudio de familia, estudio personal avei, iñimportanteterei upéva. Eso, upeichaite. Excelente. Hermana Etelvina. El texto de Romano he'i entero pero especialmente ko párrafo ojerreferi umi anciano-pe que hasẽva'erãha umi hasẽvagui, oñemoĩva'erãha ilugarpekuéra, no? Ha che la ahechakuaáva, por ejemplo, heta, porque ojehu chéve kuri upévare ikatu amombe'u upéva ha heta hermano-pe ojehúta pende mba'eve. Este, okosta chupekuéra oho la reunión-pe, okosta chupekuéra la oho predikasiónpe. Por qué? Porque ko pandemia aja tuicha ñandeperhudika. A pesar de que jasupera ñama'ẽsu y todo lo demás, distinto problema emocional ñande agarra, principalmente ore kuña que tengo diferente noción de los hombres, ¿no? Entonces, qué bueno que es que los ancianos estén preocupando por estos hermanos que ndohói a reunión-pe, ndohói a predica, algo le pasa, algo le pasa, ndaha'éi ndojaposéigui. Entonces, Jehová tuichaiterei ñanepytyvõta enterovépe, siempre vamos a estar unidos, jaikóta Claypole guarani mbarete. Upeichaite, gracias ne comentario, Etelvina. Muy bien, ko'ápe jahecha mba'épa ikatu hína ojapo anciano-kuéra. Pero mba'épa ñande ikatu jajapo como congregación, cada uno ñaiméva ipype. Jahecháta upéva párrafo 12 en adelante, ñahendu la lectura. Oikóramo peteĩ sarambi águi pe ñande jaikohágui ikatu ñaporandu umi anciánope mba'éichapa ñaipytyvõkuaa. Por ejemplo, ikatu jaipuruka ñande róga opyta hag̃ua upépe umi hermanokuéra, térã ikatu avei ñaipytyvõ jarreparti hag̃ua umi provista térã mercadería-kuéra oñeme'ẽva chupekuéra g̃uarã. Péro ñande jaikóramo mombyry pe lugár oiko haguégui pe sarambi ikatúnte avei ñaipytyvõ. Por ejemplo, ikatu ñambo'e umi hermanokuéra ohasa asývare hína térã ñame'ẽ ñane kontrivusión pe óvra mundiálpe g̃uarã. Ha ikatúramo reho pe lugár oiko haguépe pe sarambi, eporandukuaa umi ansianokuérape mba'épépa ikatu reipytyvõ. Ha neinvitáramo hikuái ikatu hína reñentrena nde deprovechove hag̃ua pe lugár oñekotevẽhápe. Porandu párrafo 12, Mba'éichapa ikatu oipytyvõ pe kongregasión oiko jave peteĩ sarambi? Ñandumíta hermana Lidia-pe, por Zoom. Claro, podemos hacer muchas cosas. Por ejemplo, jaipuru ñande róga orrecibi hag̃ua hermanokuéra, jarreparti medicamentos ha otra cosa. También la ñembo'e, ñañembo'e umi hermanokuéra. Y algo importante, ñame'ẽ la contribución. Está citado el texto acá, que dice que hermanos de Macedonia, aunque eran pobres, ome'ẽ entero mba'e para los hermanos de Judea que pasaban necesidad. Y algo que me llama la atención, que si no sabemos qué hacer, podemos preguntar a los ancianos, mba'épa ikatu ñaipytyvõ. Eso, upeichaite. Muchas gracias, Lidia. Ne comentario-re. Ñandumi avei Sara-pe. Oiko jave peteĩ sarambi ikatu ñaipytyvõ umi hermano-kuérape o como, como esta imagen jahecha peteĩ hermano ome'ẽ fruta y ho'u hag̃ua peteĩ kuñakarai ha pe imemby'i ha avei Jehová jajapóramo upéva ovy'aitereíta Jehová. Muy bien, excelente. Gracias, Sara. Así que bueno, entéronte ikatúta hína ñaipytyvõ oikóramo peteĩ sarambi. Pero jahechavemína otra situación ijetu'u avei, oĩ jave ñandepersegíva. Párrafo 13. Umi ermáno oikóva umi país oĩháme persekusión ningo ohasánte avei umi mba'e ñande jahasáva. Por ehémplo, ha'ekuéra avei oreko umi provléma ekonómiko, hasykatu térã omano chugui álgien ohayhúva. Péro ojepersegi rupi chupekuéra umíva umi situasión ijetu'uvéntema, pórke la ansianokuéra ndaikatúi ovisita chupekuéra ni oñekomunika lívremente hendivekuéra. Upéva oiko va'ekue Andréi rehe pe ermáno ñañe'ẽ hague pe artíkulo anteriórpe. Peteĩ ermáno oĩva igrúpo de predikasiónpe ou ohecha vai ha ijetu'u kuri hendive ekonómikamente. Upe rire ou oñeaksidenta ha ojeopera heta vése, upéicha rupi ndaikatuvéi va'ekue ni omba'apo anga. Péro umi ermáno ojapo ikatúva guive okuida hag̃ua hese oĩramo jepe pe pandémia ha umi autoridakuéra opersegíramo jepe chupekuéra. Ha Jehová ohechapaite kuri la ojapóva guive hikuái. Porandu párrafo 13 pegua he'i mba'épa ombohovái umi ermáno oikóva umi país oĩháme persekusión. Ñandumi Rútpe. Umi ermáno ohasánte avei umi mba'e ñande jahasáva, oreko umi provléma ekonómiko, hasykatu térã omano chugui ohayhúva. Muy bien, Ruth, muchas gracias. Así que oguereko avei ñane el mismo problema jaguerekóva. Pero jagrega peteĩ tuicháva, ¿no? Hermano Fulgencio. Añetehápe oiko jave persecución, lo primeroite voi hína umi autoridad-kuéra, umi anciano-kuéra mbete voi ojagarrase. Entonces umi anciano-kuéra sapy'ánte ndaikatúi ni oñecomunica pe hermano-kuérandi porque opilláta moõpa oĩ. Entonces umíva umi situación jahechakuaava'erã ha mba'épa jajapo upéva pe situación-pe jajapo hag̃ua ñande jajapo'arã sin que jajapeligra avei térã japeligra umi anciano-kuérape. Eso, peichaite. Así que ñapensava'erã mba'e ikatúta jajapo upe kásope. Mba'e, mba'e ikatúta ñande jajapo. Oñepresentáramo, ¿no? La situación. Hermana Esperanza. Oĩma haguéicha la persecución yma ha jepa ikatu jajo ndaha'éiramo mba'eve jepe jajeofrece ikatu hag̃uáicha la anciano-kuéra oikuaa moõpa ñandeporukuaa ndaha'eikatúiramo ha'ekuéra libremente oñecomunica la hermano oikotevẽvare porque he'i haguéicha Fete chupekuéra raẽ ojejagarrase ha entonces la hermano-kuéra ikatu ojevale kuñáre ojapoka hag̃ua las cosas hekópe avei. Eso, peichaite, excelente. Bueno, Andrei omombe'u la iñexperiencia. Ha pe ha'e omombe'úvare ikatu ñantende ajépa mba'e la ojapo va'ekue la anciano-kuéra Andreire siempre ojekuida hag̃ua. Hermano Esteban. Claro, ha Andrei ha umi hermano ojapo ikatúva guive okuida haguã hese oĩramo jepe la pandemia ha umi autoridad-kuéra ojeperseguíra operseguíramo jepe chupekuéra. Ha iñimportanteterei la frase final, dice, Ha Jehová ohecha ohechapaite kuri la ojapo guive hikuái. Porque a veces hay cosas que no la van a poder hacer, pero Jehová quizás se encarga de otra forma. Sin embargo, umi anciano dice, ojapo todo lo posible. Eso, peichaite. Ajépa, hermano-kuéra, ha he'iháicha Esperanza angete icomentario-pe umi apytépe oĩ avei ñane hermana-kuéra. Así que Jehová ikatu ojevale cualquiera-re. Oipytyvõ hag̃ua peteĩ hermano oikotevẽvape oĩramo ñandeperseguíva ha ijetu'u la situación. Pero jahechavemína mba'épa la ikatúva ojapove hína anciano-kuéra, pe párrafo 14-pe jahecháta upéva. Andrei oñembo'e kuri Jehová, Jehovápe ha ojapo ikatúva guive oipytyvõ hag̃ua pe ermánape. Ha'e orresponde pe iñembo'e ha ojevale umi ermanokuérape upearã. Por ehémplo, algúno ogueraha chupe doktórpe ha ótro katu ome'ẽ voi plata'imi okonsegi hag̃ua la oikotevẽmíva. Ha Jehová ovendesi chupekuéra ipy'aguasu haguére ha ojapo haguére ikatumíva guive ikatu oipytyvõ hag̃ua pe ermánape. Ansianokuéra ojejoko mba'éramo pe predikasión pe lugár peikohápe, pejevalékena umi ermanokuérare, peme'ẽ chupekuéra umi traváho ndaikatúiva peẽ pejapo. Ha la iñimportantevéva katu, pejerovia Jehováre. Ha'e penepytyvõta pekuida porã hag̃ua ermanokuérare. Eso. Porandu párrafo 13 pegua he'i mba'éichapa umi ansianokuéra ohechauka ojeroviaha Jehováre. Hermano Felipe. Ha ko'ápe omenciona que ojejoko mba'éramo pe predicación pe lugar pe oikohápe pejevalékena umi hermanokuérare peme'ẽ chupekuéra umi trabajo ndaikatúiva peẽ pejapo he'i. Eso. Ha upéva ojapo hag̃ua la ancianokuéra mba'e oikotevẽ. Ikatu ha'e ikatu opensa la ancianokuéra no ore rojapo porãvéta ko tembiapo. Hermano Fulgencio. Ojapo va'ekue Jeremías Habacuc rehe. Por ejemplo, ha'e he'i porã Habacúcpe, Che ningo ndaikatúi aha Jerusalénpe, he'i. Sin embargo, nde ikatúta reho ha tereho elee ñande kóva ko mensaje. O sea que ha'e ojevale ótrore. Ha upéicha avei ansianokuéra ndaha'éi la ñande ñapensáva ñandénte jajapopaarãha. No, nahániri, kongregasiónpe ñaime hetaiterei ha ikatu káda uno jajevale ojuehe upevarã. Es. Ha, ha oconfia Jehováre ahí ajépa. Porque en definitiva la oja, entero mba'e oiko hag̃ua mba'ére odepende. Katupyry la anciano, ivale la hermano-kuéra. Hermano Pablo. Y hay situaciones que se van a escapar de las manos. Y ahí se va a valer la confianza, ¿no? En Jehová y la humildad también, porque quizás los hermanos tengan de todo corazón, quieran hacer lo mejor para poder ayudar o socorrer a los hermanos, pero bueno, va a haber que delegar ahí. Eso, excelente, ¿no? Ha upéva ko'ág̃ama oĩ katu oñepyrũ hína pe delegar. Ome'ẽ anciano-kuéra trabajo, hermano-kuéra, hermana-kuérape, congregación-pe, con un objetivo, oĩ hag̃ua preparado, oikórõ g̃uarã mba'e. Hermana Etelvina. Oikórõ g̃uarã persecución ha che aleíva hína ko ko artículo, no, ko persecución hegua, apensa hína kuri mba'eichaitépa umi anciano en serio oikuaa va'erã la iñermanokuérape o iñermanakuérape, porque en caso de persecución avei ndaikatúi odelega la responsabilidad a cualquiera. Mba'ére? Porque ikatu ndorekói experiencia, Y acá se necesita para la, en ese caso ojeprecisa hermano fiel ohayhúva Jehovápe ha ohayhúva iñermánope osino sarambiúnte jajapóta. Eso, upeichaite. Así que ko'ág̃a ha'e pe momento, no? Hermana Janina. Y aunque ha'e pe situación diferente, ¿no? COVID, o sea, durante el COVID, ñande ikatu jaikuaa como umi anciano organiza la situación, ¿no? Porque uno se encargaba de una cosa, tal vez buscaban los alimentos, otros los repartía, otros repartía las publicaciones, ¿no? Y de cada uno, o sea, ellos delegaban y se encargaban, le encargaban a hermanos para que puedan ocuparse de nosotros también, ¿no? Eso, upeichaite, excelente, hermana Catalina. Por eso es importante preguntar a los ancianos en qué podemos ayudar. Porque quizá una hermana enferma, vamos tres o cuatro para llevarla al médico. ¿Para qué tanto? Entonces preguntarle cada ellos que saben más, nos va a informar en qué podemos ayudar. Eso, muy bien, excelente. Así que enterovévante voi, ikatu hína tuicha ñande de provecho. Muy bien, mba'épa ikatu jajapove? Jahecháta pe siguiente párrafo, 15. Jajepersegi jave ningo ikatu hína tekotevẽ jajapo umi rreunionkuéra umi grúpo michĩvape. Upévare iñimportanteiterei umi ermanokuéra oĩ py'aguapýpe oñondive. Péicha ñañorairõta Satanás kóntrape ha ndaha'éi ñane ermanokuérare kóntrape. Upévare pya'e ñañoperdonava'erã ha ñasolusiona umi provléma ikatúva jareko oñondive. Avei ñañeha'ãva'erã siémpre ñaipytyvõ ñane ermanokuérape. André igrúpope enterovénte oñevenefisia kuri oipytyvõ haguére pe ermána ohasa va'ekuépe pe situasión ijetu'úva. Mba'érepa? Pórke upéva oipytyvõ pe grúpope oĩ hag̃ua unído peteĩ famíliaicha. Porandu párrafo 15-pe, Mba'épa ikatu jajapo ñaime hag̃ua unído jajepersegíramo jepe? Ñahendumi ermána Nilda-pe. Hermana Nilda. Ha oĩ jave pe ajépa pe persecución ikatu hína jajapo peteĩ ojejapo hína pe reunión ajépa en grupo michĩva ajépa. Upévare ajépa iñimportanteterei hermano-kuéra oĩ py'aguapýpe oñondivepa. Ha péicha he'i ñañorairõta Satanás kóntrape ha ndaha'éi ñane hermano-kuéra kóntrape. Ha Proverbio 19:11 pengo he'i ke pe persona iñentendídova ndaipochyreíri, ha'e ombohasánte umi mba'e vai ojejapóva hese ha upéva omoporã chupekuéra. Así que jareko jave peteĩ problemita'i ñane hermano-kuérandi ajépa pya'e ñasolusionava'erã ikatu hag̃uáicha jaiko py'aguapýpe oñondivepa. Eso, upeichaite, excelente. Así que péva la idea, no? Jaiko vai Satanásndi ndaha'éi ñane hermano-ndi. Enterovéva ñande ñaime del mismo lado. Upévare jarekóramo una diferencia, ko'ág̃a ha'e la momento ñasoluciona hag̃ua. Jajúramo ñande pochy ñane hermano-ndi. Ha'épa peteĩ pecado upéva? Efesios 4:26 oreko la respuesta. Penemandu'ápa? Ñandepochýnte, ndajajapói mba'eve, ndaja'éi mba'eve. Solo ñandepochy. Hermano Fulgencio. Upévango he'i pendepochýramo jepe, pero claro, pepénte opytárã, ndaha'éiko upe rire oiko jeja'o oje'e chupe cualquier cosa. Nahániri, ikatu ñandepochy, pero sin embargo ñande upéva ñacontrolava'erã. Eso, peichaite. Ha ohasáramo un día ñandepochy hague ja ñaime vaíma Jehová renondépe, ajépa. Upévare pe, pe texto ñanemokyre'ỹ ani hag̃ua jaheja ohasa upe día, sino pya'e ñasolusionava'erã ñane diferencia, porque ko'ẽrõitéma jaheháicha ñaikotevẽmbáta ojuehe. Pero jahechavemína párrafo 16-pe. Hetaiterei ñane ermanokuéra ningo osegi oservi Jehovápe ojepersegíramo jepe chupekuéra, ha algúno oĩ voi préso upe haguére. Ñañembo'ékena hesekuéra ha umi ifamiliakuéra. Ñanemandu'a va'erã avei oĩha heta ermáno oñeha'ã omokyre'ỹ chupekuéra, oipytyvõva chupekuéra osegi hag̃ua ifiél ha oĩ oipytyvõva chupekuéra umi trivunálpe. Ñañembo'ékena avei ko'ã ermánore. Aníkena núnka ñanderesarái ñañembo'éramo hesekuéra tuichaiterei ñaipytyvõha hína chupekuéra. Jaleemína Colosenses 4, 3 ha 18. Versículo 3 jajeruréta Anítape ha versículo 18 Ámbarpe. Peñembo'e avei orerehehápe, Ñandejára ome'ẽ hag̃ua oréve peteĩ oportunida ikatu hag̃uáicha roikuaauka ha iñe'ẽ ha pe sekréto sagrádo oñe'ẽva Crístore. Upéva rehehápe ningo che aime hína préso. Che, Pablo, askrivi ko salúdo che porupiete, penemandu'a memékena añeñapytỹha kadénape ha aimeha préso. Ñandejára mba'eporã toĩ penendive. Muchas gracias, mokõivévape. He'iháicha Colosenses 4, 3 ha 18, mba'épa ikatu jajapo umi ñane ermanokuéra ojepersegíva rehehápe? Según Pablo ejemplo. Ikatu jajapo. Hermana Esperanza. Ha ñañembo'e va'erã pe Pablo umi oĩ ojurure va'ekue ñañembo'e hag̃ua ñande avei heta veces mombyry otra nación-pe jaikuaa ñane hermanokuéra oikotevẽha, incluso umi abogado ponele que odefendéva hína umi hermanokuéra oĩva cárcel-pe reñeñembo'ekuaa avei porque ha'ekuéra oipytyvõ hína pe organización-pe ñane hermanokuérape oguenohẽ hag̃ua. Eso, upeichaite, excelente, iporãiterei. Hermana Marta, okomentase avei. Sí, señora Tesalonicense 3, 1, 2 he'i peñembo'e meméke constantemente he'i. Así que péva ñande ñane oración rupive ikatu voi jaipytyvõ otro ñane hermano-pe imbarete hag̃ua. Eso, upeichaite, excelente. Ha mba'éichapa tuakuéra ikatu oipytyvõ ifamíliape oĩ hag̃ua preparado ko situación peg̃uarã? Jahecháta pe párrafo 17-me. Umi família ningo ko'ág̃ama voi tekotevẽ ojeprepara amo gotyove ombohovái hag̃ua pe persekusión. Péro ani pepensa umi mba'e vaírente, síno pemombarete pende jerovia ha pene família jerovia. Oiméramo pe pendepy'apy hína álgo pemombe'úkena upéva Jehovápe ha ha'e katuete penepytyvõta. Pehechaukákena pene família mba'érepa ojerovia va'erã Jehováre. Iñimportantereiha iñimportanteháicha jajeprepara ñane familiakuérape oiko g̃uarã peteĩ desástre, japrepara va'erã avei chupekuéra oaguanta hag̃ua pe persekusión. Upéva oipytyvõta chupekuéra osegi hag̃ua okonfia Jehováre ha ipy'aguasu hag̃ua. Jaguereko en mente pe ilustrasión, mba'éichapa ko'ág̃ama voi jajeprepara va'erã ani hag̃ua ñanemokangy pe persekusión. Mba'éicha ko'ag̃aite ikatu jajeprepara, mba'e ikatu ojapo tuakuéra. Roberto. Jahecha pe imágenme a padre de familia ojapo estudio familiar, jajapórõ upéva ñamombaretéta ñande jerovia. Pe estudio familiar ñandeayuda jajeroviave hag̃ua Jehováre ha pono ñañemondýi pe persecución-gui. Es, upeichaite, hermano Esteban. Ininteresanteiterei Hechos 14:22 porque dice, Upépe ha'ekuéra omombarete umi disípulope ha omokyre'ỹ chupekuéra osegi hag̃ua ojerovia mbarete he'ívo, Heta jahasa asy va'erã jaike hag̃ua Ñandejára Rréinope. Así que, ¿cómo lo fortalecieron? Diciéndole que iban a ser perseguidos. Así que la primera manera de prepararnos es saber que viene y que lo sepan y que estén preparados para cuando venga. ¿Por qué? Porque de esa forma van a estar calmados, van a saber qué es lo que viene. Eso, upeichaite, excelente, Miguel. Claro, había otra ayuda es no solamente concentrarnos en lo malo que va a pasar, sino mba'éichapa Jehová nos va a ayudar en ese momento. Por ejemplo, mi ilustración nos muestra, en el caso que están viendo la historia de Daniel, seguramente están mostrando más cuál fue la solución que Jehová le dio a Daniel que lo que estaba pasando. Eso, upeichaite. Iporã avei péva pe, pe idea, pe sugerencia ome'ẽva ñandéve pe ñemañaha. Pe último párrafo, 18, ñahendumi. Jehová katuete ñanepytyvõta ñaime hag̃ua tranquilo oĩramo jepe heta mba'asy, desastre natural térã jajepersegíramo jepe. Ha'e ningo ojevale umi ansianokuérare okuida hag̃ua ñanderehe. Péro avei ome'ẽ enterovépe la priviléhio ikatu haguáicha jakuidapa ojuehe. Péva ñaipytyvõ hína ko'ág̃ama voi ha avei ñanepytyvõta ñaime hag̃ua trankílo amo gotyove ou vove pe jehasa asy guasu. Og̃uahẽ vove upe tiémpo ningo iñimportantereíta ñaime trankílo ha ñaipytyvõ ótrope oĩ hag̃ua avei trankílo. Péro pe jehasa asy guasu rire ikatu ndaiporimo'ãvéima mba'evete hasy ñanekevrantáva. Hasypeve hína ikatúta jaiko trankílo pára siémpre Jehová opromete haguéicha ñandéve. Muchas gracias Miguel de lectura rehe. Ha pe porandu párrafo 18 pegua he'i mba'épa ñanera'arõ amo gotyove. Uriel. Amo gotyove nos espera la gran tribulación y ahí en ese tiempo tenemos que mantener la calma y tenemos que hacer lo mismo con los demás para que tengan paz y que tengan calma. Muy bien, excelente. Ha upearã ikatu ñande ayuda ñapensa álgore. Mba'e, mba'e la oikótava hína, según Isaías 26, 3 a 4. Umi momento ijetu'etévape. Hermano Fulgencio. He'i haguéicha peteĩ hermano ojapo va'ekue discurso pe internet-pe ahendu he'i de que ko'ág̃ama oĩngo Jehová ome'ẽ ñandéve peteĩ paraíso. Ñaime hína peteĩ paraísope. Pero sin embargo amo gotyove Jehová ome'ẽtante voi ñandéve otro paraíso tuichavéva. Ñaaguanta michĩmi ha ikatúta jahupyty entéro umi Jehová oprometéva. Ñane paciencia hag̃ua. Eso, upeichaite. Hermano Ignacio. Ha pe jehasa asy jahasáta térã jahasáva hína jaikuaa sapy'amínterã. Péro ñande japensáramo pe ñaneha'arõva tenonderã, upéva ndaha'éi tiempo limitado, upéva para toda la vida. Entonces, upéva oĩ ñanemombaretéta ikatu hag̃uáicha ñaaguanta oimeraẽ situación oñepresentáva ñande rekovépe. Eso, upeichaite. Mba'éicha ikatu ñaipytyvõ ótrope oĩ hag̃ua trankílo, oĩ jave peteĩ mba'asy py'aiterei okorréva? Pe primera pregunta de repaso. Hermano Fulgencio. Ko'ág̃ama voi ñañamigava'erã ñane hermano ha hermanakuérare congregación-pe, predicación-pe térã salón-pe ha upéicha ikatúta amo gotyove ojehuga jave situación entonces ikatúta jaheka forma ñaipytyvõ hag̃ua. Ikatu jajerure hermano ha hermanakuérape carta'i, mensaje ñañe'ẽ ndive por Zoom ha umícha. Eso, excelente, peichaite. Mba'éicha ikatu ñaipytyvõ ótrope oĩ hag̃ua tranquilo oiko jave peteĩ desastre? Hermana Luisa. Heta mba'e ikatu jajapo. Por ejemplo, jaipuruka ñande róga, jarreparti umi tembi'u, umi producto ñane hermanokuérape, ñañembo'e hesekuéra especialmente ani ñanderesarái ñame'ẽ ñande contribución porque upéva ikatu jaipuru upepete voi algún gastorã. Eso, peichaite, excelente. Ha mba'éicha ikatu ñaipytyvõ ótrope oĩ hag̃ua tranquilo jajepersegui jave? hermana Esperanza. Ha ñareko guive la voluntad ñañemoĩ disponible sea lo que sea jajapo hag̃ua, ñaipytyvõ hag̃ua la ñane hermanokuérape, sea que jajapo la ikatumíva, no? Porque heta veces ndaikatumo'ãi jajapovo heta mba'e, pero jaikuaakáramo la ancianokuérape la ñaimeha disponible, ha'ekuérama ñandeporúta. Eso, peichaite. Gracias entero pene buenos comentarios, pene buena preparación. Ko artículo, ñanemokyre'ỹ ñanemandu'a hag̃ua la proverbios he'íva rehe. Ha ñaipytyvõ umi ohasa asývape, taha'e ha'éva pe situación ohasáva hína ñane hermano. Ñamohu'ã hag̃ua ko reunión, tamokyre'ỹ jey ikatúma guive pepu'ãmi japurahéi oñondive pe purahéi 109, jajoayhu ñande py'aite guive itéma, ha upéi hermano Fulgencio oñembo'éta opa hag̃ua ko aty. Padre generoso, ore, ore Ruete roiméva yvágape, rovy'aiterei ningo rohechakuaa haguére ko este día mba'éichapa ne ñe'ẽ añetehápe iporavopyre nde jurúgui ou va'ekue. Ore pytyvõ tuichaiterei ha ha'eha peteĩ ñe'ẽ oipytyvõva para siempre las personas-pe. Upévare roagradece ndéve pe regalo porãite reme'ẽva oreve ha upéicha rupi reñekomunika orendive. Gracias mante umíva umi regalo-re ha pe tembiguái jeroviaha iñarandúva orembo'e porãiterei haguére hetaiterei mba'e roikotevẽta roikotevẽva ko'ág̃a ha roikotevẽtava avei hína ojehúrõ g̃uarã situación ijetu'úva. Upévare Jehová ehejamíkena ore akãme topytami ko'ã informasión, pórke añetehápe roipurúta katuete hína og̃uahẽ vove la situasión. Upévare Jehová avei roagradese ndéve ha roñembo'emi umi ermáno ha ermanakuéra hasykatúva térã ijedáma rupi ndaikatúi oĩ orendive ko salónpe, eñangarekomi hesekuéra. Avei Jehová, umi osufríva hína persekusión ha ore ermanokuéra oĩhápe avei pe terremóto térã yvyryrýi térã ama guasu, torménta, ha umichagua situasión eñangarekomíkena hesekuéra avei. Roikuaa ningo Jehová roimeha peteĩ múndo añáme ha ko'ẽrõitéma opataha, ha orekonsola porãiterei ko'ã rreunión. Upévare reme'ẽkena oréve pe pe deseo roguereko hag̃ua roju siempre pe salón-pe roñomokyre'ỹ hag̃ua ha roñe'ẽvo ojupe siempre pe teléfono rupive, celular rupive, ikatu hag̃uáicha ñañoatõi'imimi jaikuaa hag̃ua mba'éichapa ñaime ha jaikuaa mba'éichapa oĩ ñane hermano ha upéicha rupi entonces ñañomokyre'ỹ. Perdón rojerure ore fáltare Jehová avei, ha nde pópe roheja ore rekove. Jesucristo reraitépe roñembo'e ndéve. Amén.